Laithangzak 1997 Bisio Nokgo Hapbwi Choprobwi samung sitra tangnai rokbai Kokgwi Bwtharjaknai NLFT Hastepha borongmang Prasenjit Debormani Bwta Nirmalkanti Debormani Thimani salno rwgwi Baijalbari Playground football tournament chengwi rwjakha tinini siming tini 6 tarik 7 mas 2025 ni siming 10 tarik jora o tournament chengwi rwjakha bini thimani salno muitu khlaiwi belaino kha khamlaijak kamini lukurok bini mangpilio chatai khatar musungwi Khumbogi kha khama ya Khwlaika obahaino opandawo manjaka NLFT Hastepha borongmang Prasenjit Deborma GS Bidadhon Tripura SD Group ni President borongmang Yamrok Deborma tei Baijalbari Usi Jugol Tripura no Khwlaika kubuni nangnai songnai adongbo manjak phaikya tamsaka khanainai di NLFT Hastepha borongmang Prasenjit Deborma Tadi, sen tabu kini football match. Ini Baijalbari school high school playground no khelangman uddeshong khaybono thangnai 1997 ni salo samung sitra tangnai ATTF group by boromganang Nirmalkanti Deborma Bwtharjakha kamio phai Nokgo phai no Bwtharjakha silai Kokgwi Bwtharjakha tei ayagulo angni jibin bufayung soyung ini hataro tongmani yagulo kifil phemani tongkosong phemani yagulo ini bini mukumu bini je memorial no tinai muitu khlainani baginai tini pandano football tournament no jeng Khwlaika ta Sir, first prize apa hai? first prize tongnai bini rang case rang tongnai 30,000 second prize 20,000 aboni logi tongnai cup kaham ekta naithok tongnai tai lukuro haino phai o khelono nai phai tebo utsahi tongnani sudo nini bini mukumu simi a jagate bo tongnai kami amsaini lukurok srairok sikla salai buri srairok joto jahate o kefek manino yakagei jahate o football team eba games no nayei jare time pass khlainai bote bo srunginai buskangote bini ekta bright ngi manan chinti prasaro Tripura sikla sikli rok obono sang kobogo te obon bagin o pandano bishes kore gurotoriman bising tinai o Nirmalkanti football memorial no dinin simi changiri jakata obo bini final lengnai 10 tarik August o 10 tarik August ke bin thimani sal o salo hohom dodong khaino palaijaknai musamung rosamung ni bising tino o final tournament ungnai obon bagi joto lukorok no Hainai phina bagai jeng kobogota Sir abo tinda puila cheng abo tinin sin puila chengo tini phai manjak phekau jagao boromganang SD group ni president Dakhuk Subir Deborma tei phai manjak gachini Baijalbari thana ni OC Jugol Tripura tei chini general secretary Bidadhor Tripura tei chini Suron Deborma hyper committee member tei Shombu Deborma chini tei phai manjak phaijak hati phangriang tei kabangma chini palobor phai manjak phaika tinino pandano chengman dino nainani bagini ita Sir aro je football batainai rok bodol kai besor rok thungjangnai ora ta phaisok phaika taboksu jara 16 ta team 16 team batailainai naithokai batailainai o batailaima phainai bagai joto kamiam sani lukurok okra sakra sarai khana joto no final bagai chin trop theke jeng kobogota Sir abo BC wise khlaidam team na hasa abo not only BC wise abo khana bor committee CCS committee wa ang total yafar handover khai rijak abo angkha
पद्मबिल ब्लक आन्डारनि बिसिङाव खबजाक बरक अर थांनाय अबाहाय 17टा गावसा बांखाना अब अर इने पार्टिसिपेट खालाममानो 16टा ताबो ओंखांखाय बेलाय गोबां नंखा एबो बिसिं बिसिं फाय हापाय होननानै चंगता जे फायारबो हामबाय